Machini ya Ramogi koro wadonjo weche mag tuke. Murang'a Seals oyudo loch bang' rodho Kisumu All Stars gonde 3-2 e alap mar tuke mamoi e kaunti ma Kisumu. Tim mar Murang'a Seals noyawo pap gi gol mokwongo, kata kamano Kisumu All Stars noduoko ratil e diere gi gol mane giloyo kokalo e kona. Seals nomedo gol mar ariyo bende mana kokalo e kona. Bang' jotugo wuok e yweyo, tim mar Kisumu All Stars noyudo gol mar ariyo kokalo e picha choma. Murang'a Seals noduogo yudo gol mar adek kendo mogik kodong' mana dakika 4 kende to opira rumo. Najua tunaenda kuimprove. Tactically tulijaribu ku work na instructions za coach, but unfortunately haija go through, ikakuwa favor ya Murang'a Seal, wakautilize chances zao. Kitu kingine pia side yetu tumepata chances, but hard luck hatuja utilize. Na Zambia tu Murang'a Seal waendelee venye wanaendelea, wamekuwa na run poa hii season. Kitu ya kwanza mimi nina furaha kwa vijana juu kulingana na mimi wamecheza na instructions kulingana vile nilikuwa nimewaambia, na hiyo sasa kwangu ni plus juu sasa hii ni second league inaendelea. Ukitoa point away ama ukimanage upate point 3, hiyo ni kitu ya muhimu sana. Sasa mimi nimepata point 3 away, hiyo ni plus kama mimi coach sasa. Juu game ya home itakuwa rahisi hata kuprepare game ya home. Kama chanya koromga